ta'mal ma'i min saqami. Mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, alladzi la yantiqu 'anil hawa illa wahyu yuha. Allahumma shalli wa sallim ala abdika wa ala rasulika sayyidina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, wa nakhus bi dzikri hadratal mu'azzam, sesepuh kita Al-Mukarramah Kiai Haji Muhammad Said Abdullah beserta rajiyèpon Nyai Hajjah Safiyah, sè sanget bhâdhân kaulâ ta'ati tor bhâdhân kaulâ ta'dhimi. Jhughânan an-nakhus bi dzikri, dâ' majhâdhi' bhâdhân kaulâ, loppa nyamana pon. Nyai pasèra pon? Nyai kaloppaè. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tor dâ' sadhâjâ para undangan kaum muslimin serta muslimat sè sa'at samangkèn sareng Allah èparèngè kasempatan nyassa dhusa sè hadir bâdâ è ka'dinto sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ para wali santri, utamana para santrè, santriwan, santriwati, sè sa'at samangkèn èsalameddhi sareng kiyaèna. Samoghâ'â santrè sè èsalameddhi panèka sè jumlah 38 ka'dinto dhâddhiyâ santrè sè amanah. Ollèya lakè sè bhâghus. Ollèya lakè sè ghântheng. Èdhâddhiyâghi manossa khairun nas anfa'uhum linnas. Amin, Allahumma. Sè è adâ' bân sè è budi, sampèyan para santrè bân panèka padâ adâ' pèlèna. Padâ bâdâ è attassa bun-embunan, ènggi. Sèttong syarat ngajhi ka Nyai Alfu Lailah, ta' ollè rammè. Sè la pon ghellâ' ajunan rammè, sè santrè, "Allahumma barik lana, amin." Sampèyan ngakan jhâjhân bân kaulâ ta' ro-aro. Tapè mangkèn, dân kaulâ hadir dâri Pamekasan dâpa' dâ' ka'dinto, nangèng tadâ' laèn bân tojjhuwân, kèng terro kennalla abâ' ka Allah, ènggi, Bu? Terro kennalla abâ' ka Rasulullah, ènggi, Bu? Mèlangka dâri panèka ngèrèng assalam ta'zim dâ' Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ berrâ', Bu. Berrâ' kaulâ nèka bân malem ajhâlân. Samoghâ ghu'-lagghu' è ajunanna Allah sowara nèka èkèdinga ajunan. Samoghâ bisa ngoloka ajunan, ènggi. Tor jhâ' tèdung, jhâ' acaca, jhâ' molè, ènggi, Bu. Shallu ala Nabi Muhammad. Sè hadir, sè maos kalabân atè sè khudu', kalabân atè sè khusyuk, kalabân atè sè penno sakinah, kalabân atè sè penno tuma'ninah, sè salam ta'zim dâ' Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ sadhâjâ sè hadir sè ta' patè sehat bân Allah èparèngana kasehatan. Sè andi' jhâ-kajhâjhân samoghâ bân Allah èdhâddhiyâghi fi hajatid dunya bil maisarah wa hajatil akhirati bil maghfirah. Sè kapèng tello', sè sa'at samangkèn kaulâ ajunan ètempa otang, samoghâ bân Allah dhuli èparèngè jhâlân. Amin. Arba'u khisalin minasy syaqa. Tabu' ghutè' ènggi. Empa' parkara sè sanget ngarogiyaghi dâ' kaulâ ajunan odi' è alam dhunnya. panèka jumudul ain. Manossa sè ta' pernah nangès, sè ta' pernah enga' akan dosa-dosa, sè ta' pernah enga' akan kedzaliman terhadap Allah, sè ta' pernah enga' akan kacangkolangan terhadap baginda Rasulullah, sèngghâ orèng panèka atèna ghâli. Anapa, Nyi, ma' pasenan ghâli? Napa sè èkoca' atè ghâli? Manossa sè ta' pernah buru ka Allah. Mènangka Rasulullah ka'dinto cè' sangeddhâ èman ka ommaddhâ, sampè' sèdhâ Rasulullah panèka pagghun èmo' dâ' ommat. Sanaossa ommaddhâ pon rajâ dusa, ommaddhâ pon ta' nga'-enga', amarghâ ècapo' korona kabbhi, sampè' ta' tako' ka Allah, ta' tako' ka Rasulullah, nangèng tako' ka korona. Bân Rasulullah ghi' èmodhi. Pagghun èkèmanè dâ' remma tang ommat sè salamet, sè salamet. Mènangka, anapa, Nyi, ma' sampè' ta' metto aèng soca kaangghuy nangès, kaangghuy atubu dâ' Allah kalabân taubatan nasuha? Anapa? Karna atèna ampon tè'-paburu ka Allah. Alakè kèng polana cinta, bânnè kèng karna. Mon alakè kèng karna cinta, bilâ cintana bâdâ lè'-ngolè', adâ' pon cintana èlang, ro'omma ghântè bâceng, èngghi? Èngghi. Mènangka sesuatu panèka mon ta' karna Allah, sadhâjâna ta' kèra abit. Anapa, Nyi, ma' ta' bisa kalowar aèng soca è bâkto asalam ta'dhim dâ' baginda Rasulullah? Karna ma'rèfatta penno jhâripen kalabân dâsa. Qad tunkirul ainu dhau'asy-syamsi min ramadi, wa tunkirul famu tha'mal ma'i min saqami. Ya Rabbi bil arani. Balligh maqasidana waghfir ma madha. Anapa ma' ta' pernah nangès ka Allah? Biyasana mon para kiyaè, para nyaè ampon atèna ampon khudur ka Allah. Ampon dâpa' ka Allah, ta' manabi enga' ka sabârâng, ghân enga' Rasulullah bâdâ di hadapan kita, ngolatè ommaddhâ sè penno kalabân kahinaan, ommaddhâ penno kalabân aib, ommaddhâ penno kalabân dosa. Abâ' nèka ta' pantes ngolok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ghi napa bhunten, Bu? Dhâddhi jhâlân pangajiyân panèka jhâlân sasessanna dusa kaulâ ajunan. Amin. Sè hadir dâ' ka'dinto, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberi kefadholan. "Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila." Sè hadir ka pangajiyân, sè manyabâ' pottrana nyantrè dâ' ka'dinto, Allah Subhanahu wa Ta'ala ghân atèngka ajunan sè partama bân Allah èghânjhâr dusa sè ampon èlakonè sataon sè la ampon lèbât èsapora sadhâjâna. Amin. Apa mon èsujudi, Bu? Èngghi mon ta' sujudda sampèyan èsè bhâbâng. Èngghi mon ta' sujudda sampèyan èsè kalakowan. Èngghi. Shallu ala Nabi Muhammad. La è bâkto nèka bân Rasulullah èpèkkèrraghi ommat. È bâkto ommat pon padâ ngètèk, sè ngadhebbhâ ka Allah ampon tako'. Sabâb tombuna orèng ka'dinto macemma cè' sarana bânnya'. Rombongan sè partama kadhi bâbi sè ta' salamet. Anapa? Fawailul lil musallin, karena lalai akan salat yang telah diwajibkan oleh Allah. Insyaallah mon generasi santriwati bân santriwan, insyaallah ka jamaah ta' kèra cècèr, èngghi? Pon, è bâkto manossa pon padâ ngètèk, manossa pon padâ ngetter, manossa ampon padâ tao jhâ' lakar sè èsembhâ nèka lakarra Allah. È bâkto panèka para hadirat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. sadhâjâ ommatta. Adhu, tang ommat wa' la padâ wat-towadhân kabbhi. Ngabâsa ka arè sè bâdâ è attasân ta' bisa. Sè èkalama' ghun karo tèma, sè bukol-bukân. Macem tang ommat kadhi rowa. Bâdâ sè bucco', bâdâ sè rajâ tabu', bâdâ sè grup buta, bâdâ sè grup ngolpa jhilânna, bâdâ sè grup nasser palananganna, nasser kamalowanna. Bânnya' cem-macemma è bâkto ka'dinto. Rasulullah ka'dinto molar mator ka Nabbhi Mosa. Nabbhi Mosa ngèrèng ajunan ngadhep ka Allah, Nabbhi Mosa. Napa ca'èpon Nabbhi Mosa? "Bhunten, Rasulullah, abdhina ta' bisa. Sabâb abdhina pernah matè orèng tanpa sengaja abdhina, Nabbhi Muhammad, bhunten ta' bisa abdhina. Abdhina songkan ka Allah." Buru polè Rasulullah nyarè Nabbhi Nuh. "Nabbhi Nuh, Nabbhi Nuh, torè Nabbhi Nuh. Ommat sè padâ adârât, ommat sè padâ abhângkang, ommat sè padâ adântos tentang kaputusan dâri Allah. Torè pèkkèrraghi Nabbhi Nuh." Nabbhi Nuh jhughân ajâwâb, "Ta' langkong, Rasulullah. Abdhina ta' bisa, Rasulullah. Sabâb ana' abdhina dhibi' kafir, Rasulullah." Ta' kasokan, mangkat polè, mangkat polè nyarè Nabbhi Isa alaihissalam. "Nabbhi Isa, ngèrèng Nabbhi Isa, ommat bhânto'aghi Nabbhi Isa." Ajunan mator dâ' Allah Nabbhi Isa, "Ta' langkong Nabbhi Muhammad, sabâb abdhina pernah èangghep pangèran bân kaom abdhina Nabbhi Muhammad." Akhèrra Nabbhi Muhammad kènto pas mator ka Allah dhibi', "Ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Sayyidi," ca'èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna ummati du'afa'u an aji'u ilaik." Nabbhi Muhammad mator, "Ya Rabb, ommat abdhina sa'at samangkèn padâ apes. Ommat abdhina sa'at samangkèn manossa saalam dhunnya dhâddhi sèttong. Padâ tako' akan kaputusan dâri ajunan, ya Rabb. Abdhina nyo'on èdhi dâ' ajunan, ya Rabb. Pasalamettaghi ommat sè sa'at samangkèn ka'dinto padâ aduwât, ya Rabb." Saponapa tombuna orèng sè partama, Bu? Hikayat dâri Dewi Aisyah dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È bâkto manossa ka'dinto bângkit, bânnè ghun karo 10 taon, Bu, èpakon nyarè kennengngan, èpakon nyarè golongan. Bâgiyân sè senneng ka kèyaè apolong padâ kèyaèna. Bâgiyân sè senneng ka bu nyaè apolong padâ. Sè lakè'-lakè', sè binè', sè andi' todus è bâkto odi' neng è alam dhunnya, ghu èngghi bân Allah èpasenneng ka odi'na. Amin. Nah, è bâkto kènto Rasulullah mator, "Ya Rabb, i'dzan li an aji'u ila Adam." Abdhina mator ka nabbhi-nabbhi sè laèn ka'dinto ta' èhiraukan, sabâb padâ bânnya' kalèp dâ' ajunan, ya Rabb. Abdhina nyo'on èdhi kaangghuy entar ka Nabbhi Adam. Mangkat Rasulullah dâ' Nabiyullah, Nabbhi Adam alaihis salam. Shallu ala Nabi Muhammad. Kaodi'ân neng Yaumul Qiyamah ka'dinto, sè dhâbuna Sayyidatina Aisyah dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto kabâdâ'ân, adâ' orèng apa ngrasa todus, adâ' orèng apa ngrasa mahram, adâ' ampon, karna bingung ngala' kabâdâ'ân sè odi' bâdâ è alam dhunnya. Mènangka dâri ka'dinto mator dâ' Nabbhi Adam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Adam, anta abul basyar wa ana nabiyuhum." Adam, ca' rèng Madhurâna, Bu. Ca' rèng Madhurâna. Adam, sampèyan bapa'an manossa saalam dhunnya. Kaulâ nabbhina manossa saalam dhunnya. Kaulâ mènta tolong Nabbhi Adam. Ngèrèng ajunan mator ka Allah, dâ' remma ommat sè la padâ sossa panèka sè è attasanna. "Fakhudz nisfu dzunubi." Torè Nabbhi Adam, sè saparo dhusana ommat nèka kala' sampèyan, "wa ana nisfuha," sedangkan kaulâ saparona Nabbhi Adam. Nabbhi Adam, "Ana masygulun, ana masygulun, ya Rasulullah." Abdhina rèpot bân dhusa abdhina, ya Allah, ya Rasulullah. È bâkto abdhina èpanenneng dâlem sowarghâ, neng-sennengngan bân Ibu Hawa, Nabbhi Adam melanggar akan janji kepada Allah. Allah. Malanggar sakalèyan sareng Allah èokom 200 taon bâdâ è alam dhunnya. Nèka èterrossaghi, ghi. Marèn pas dhuli marè, ghi, Bu. Kèrè kèdingngaghi napa bhunten, Bu? Sowarana kaulâ pon teppa' ngerrèk, Bu, ghi. Pon Nabiyullah Nabi Muhammad ghânto la mator ka Allah. "Ya Rabb, samangkèn abdhi dhâlem ampon arembhâk dâ' Nabbhi Adam. Namong Nabbhi Adam jhughân ta' bisa kaangghuy ngadhep dâ' ajunan." Nabbhi Muhammad langsung buru entar ka bâbâna aras asojud. "As'aluka ya Allah, as'aluka ya Allah, as'aluka ya Allah, wa la li, wa la li Fatimata binti, wa la li Hasan wa Husain, walakin li ummati." Allah. Abdhina asojud dâ' ajunan è bâbâna aras ajunan, ya Allah. Bânnè untuk kasalameddhân abdhi dhâlem, ya Allah. Bânnè untuk kasalameddhân Dewi Fatimah. Bânnè untuk kasalameddhân Hasan wa Husain. Bânnè untuk kasalameddhân pasèra, ya Allah. Nangèng abdhi dhâlem asojud untuk kasalameddhân orèng-orèng sè bâdâ neng pangarangan. Amin. Ponapa? È bâkto Nabbhi Muhammad panèka asojud bâdâ è bâbâna aras, para hadirat, malaèkat rabu, malaèkat Jibril assalam, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Èjâwâb sareng Rasulullah è bâkto sujud, "Waalaikumsalam ya Jibril." Bâdâ dhâbu ponapa dâri Allah, malaèkat Jibril? "Harramtul jannata qabla an yadkhulaha." Haram sowarghâ macem pètto' ka'dinto èmaso'è ommat-ommat sè laèn sabellum ajunan, maso'è nabbhi-nabbhi sè laèn sabellum ajunan maso' ka adâ' Nabbhi Muhammad. Nabbhi Muhammad ta'... Bâh, ma' nèka malaèkat Jibril. Sè pènta kaulâ ommat sè la pon padâ ngètèk, sè la pon padâ ngetter kaangghuy mempertanggungjawabkan masalah-masalah sè bâkto odi' è alam dhunnya selalu membangkang akan perintahnya Allah. Nèka sè bân kaulâ arep mator polè malaèkat Jibril ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, sè èkasokanè Nabbhi Muhammad, bânnè untuk Nabbhi Muhammad ka'dinto, ya Allah. Untuk ommatta sè sa'at samangkèn macem pon macem bânnya', ka'dinto dâ' remma sè maso' è dâlem sowarghâ. Kabâlâ Jibril, ommatta Muhammad kabbhi bi' sèngko' èjhâmin maso' dâlem sowarghâna sèngko', nangèng ghi' èdhântè' tentang hisaban, yakni yaumul mizan. Ghi' ètèmbhângnga amal-amal perbuatan. Dhâddhi Rasulullah nèka èman. Kaulâ ajunan odi' kadhi panèka sa'at samangkèn polana ollè nur cahyana Nabbhi Muhammad. Kèyaè mèwah polana ollè barokana Allah. Polana ollè syafa'atta Rasulullah. Para santrè bisa tahfidz, para santrè bisa tartilul Qur'an, para santrè bisa, ponapa nè, hafal nèng ghi bânnè? Oh, khatmil Qur'an. Dâri juz 1 kantos 30. Kèng polana èkasokanè Allah. Bânnya' dâ'-ngodâdhân è pèngghir embung ta' kenceng ngajhi. Bânnya' ta' bânnya'? Asokkor ka Allah, jhung bânnya'. Jangan merasa diri kita nomor satu, tapi merasa diri kita yang tiada arti. Odi' panèka ujian, jhâ' sampè' èghâbây bânnè in-mainan. Odi' panèka sesuatu kesuksesan tergantung dâri abâ' dhibi'. Mon manossa terro suksessa, maka sèttong, pabânnya' paburu ka Allah, "Wa ufawwidhu amri ilallah." Sè nomer duwâ', pabânnya' asholawat dâ' Rasulullah. Manossa bilâ pon duwâ' nèka èlaksana'aghi, odi'en sala. Ènga'è, kaulâ ajunan, bilâ marè ngalamè hafalan, bilâ pon ta' hafal bâgiyân santrè nèka uji. Dâri apa yâ engko' ma' ta' bisa hafal? Oh, engko' pernah bohong. Oh, engko' pernah carpa tang embu'. Bânnè bâjâna urunan kabâlâ. Lah, nèka ujian. Oh, engko' pernah carpa ka tang ghuru. Engko' ta' sakè' kèng ngabâlâ. Lah, nèka nyamana uji. Moljâna manossa bâdâ bâdâ nèng duwâ' kennengnga. Sèttong, orèng sè andi' èlmo, duwâ', orèng sè nyarè. Semoga ajunan èparèngana barokah sareng Allah, èpasèhat bhâdhânna, èpalancar rejekkèna, bâgiyân muslimin bisa mabhunga ana' bân binèna. Amin. Allahumma. Astaghfirullah. Asareng. Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni, Allah, ilman nafi'an wa waffiqni. Angka' tanangan ngèrèng, amonajâ. Jasad èpendem sè ngater molè ka raghâ dhibi', na' poto padâ molè. Allah. Malaèkat nyèksa ta' burung polè, èncor tolangnga ta' èkennèng pèlè, èncor bhâdhânna ta' èkennèng pèlè. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Sapora'aghi, ya Allah, dhusa abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Dhusana rèng seppo abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Dhusana poto abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Pabisa'aghi nyabis dâ' astana ajunan bâgi, ya Rasulullah. Pabisa'aghi nyèyom padâna ajunan, ya Rasulullah. Pabisa'aghi tapangghi sareng ajunan, ya Allah. Sadhâjâ sè hadir sa'at pangajiân sa'at samangkèn, sè ngolatè, sè è attas bân sè è bâbâ, nyo'ona sareng ajunan èpamolja, ya Allah. Bilâ pon patè dâpa' bâktona soghi bân soghâ tadâ' arghâna. Allah. Pangkat bân engko' jhughân èdina. Bhâghus bân taqwa panèka sè ghuna. Bhâghus bân taqwa panèka sè ghuna. Astaghfirullah. Ya Allah, ajunan sè aghiliyaghi aèng socè, ya Allah. Dhâddhiyaghi aèng socè abdhi dhâlem sè aghili sa'at samangkèn sebagai pemadam apoy nerakana ajunan, ya Allah. Sa'at samangkèn tapangghi bân abdhi, ya Allah. Pasalameddhâghi dâri adzabul akhirat ajunan, ya Allah. Dhâddhiyaghi manossa sè husnul khatimah, ya Allah. Dhâddhiyaghi manossa sè ahli taubat, ya Allah. Dhâddhiyaghi manossa sè senneng abhâreng bân orèng bhâghus, ya Allah. Amalan maqbula, tolang bân dhâghing. Pon asal salan, ola' bân cacèng, pon apèsta'an. Allah. Samoghâ kaulâ ajunan ta' ètombuna ola' bhâdhân bâdâ è dâlem kobhur. Sabâb bilâ ètombi ola', maka è ajunanna Allah paghi' bhâkal koranga anggota bhâdhân ka'dinto. Yauma yuhma fi jahannama Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Hadza ma kanaztum alaikum, hadza ma kanaztum li anfusikum, fadzuqu ma kuntum taknizun. Jhâ' palowangngaghi bhâdhân abdhi dhâlem sè bâdâ è pangajiân ka'dinto, ya Allah, dâri kèkkè'na cacèngnga ajunan, ya Allah. Sabâb bilâ ampon cacèng ngèkkè' nalpet dâ' ka bhâdhân ka'dinto, mènangka abdhi dhâlem bhâi, yusharu ma fil julud, yusharu ma fil butun. Tabu' bhâkal ancor, kolè' bhâkal aobâ, ya Allah. Nyo'ona salamettaghi dâri kèkkè'na cacèngnga ajunan sè bâdâ è dâlem kobhur, ya Allah. Ngèrèng maos, "Ya Rabbi bil Mustafa," asareng angka' tanangnga di attas dâdâ, karna kaulâ ajunan cè' bhutona salamet. Sè èpasalamet ka'dinto orèng sè bisa nyemangattaghi è dâlem syiar-syiar aghâmana Allah. Angka' tanang ngèrèng, "Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami." Dhu Ghustè, pasalamettaghi abdhina sareng jamaah kabbhi. Iman Islam pateppa'aghi, neng akhirat pabhâjhrâ'aghi. Ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, balligh maqasidana. Padâpa'aghi cita-cita abdhi dhâlem kaangghuy dhâddhi orèng bhâghus, ya Rabb. Papolongaghi abdhi dhâlem bân na' poto abdhi dhâlem sadhâjâna bân ulama-ulamana ajunan, ya Rabb. Pasalamettaghi santrè sè bâdâ è bingkèng abdhina, ya Rabb, bân sè bâdâ è adâ'na abdhina, ya Rabb. Dhu Ghustè Nabi Muhammad, ajunan sè adum syafaat, dhâddhiyâghi orèng sè tamat, husnul khatimah sareng rahmat. Ya Rabb, ya Rabb. Kalabân wasilah abdhi dhâlem dâpa' dâ' ka'dinto, jhâ' papèsa'aghi bân sadhâjâ jamaah, ya Rabb. È dhunnya kantos è alam akhirat paghi' patapangghiyaghi dâlem kabâdâ'ân è bâbâna bhendherana ajunan, ya Rasulullah. Ya Habiballah, si'al karami, sèyang malem nyabâng kalowar maso', namong solat ta' pernah khasyu'. Dâ' Allah ta' pernah tako'. Bân arè alako dhusa ètompo'. Maulaya shalli wa sallim. Paghi' olokaghi, ya Rasul. Ommat ajunan sesaat samangkèn nyanjung ajunan, ya Rasul. Assalam ta'dhim dâ' ajunan, ya Rasulullah. Jhâ' tapèsa'aghi abdhi dhâlem sadhâjâna sè ngangka' asta sè ètètèpè ajunan, ya Rabb. Kobâ'âghi ghu-aghu, ya Rasul. Ya Rabbi. Rèng adu'a. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka an taftah lana bi kulli khair. وأن تفضل لنا بكل خير، وأن تعاملنا معاملتك لأهل الخير، وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأولادنا من كل محنة وبؤس وفتنة وضير. إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومعطي كل خير يا أرحم الراحمين. Abdhi dhâlem amonajah kalabân ngètèkè abâ', karna cè' cangko la ngadhâ' ajunan, ya Allah. Cè' cangko la ngadhâ' ajunan, ya Rasulullah. Ngètèkè abâ' ka'dinto, sadhâjâ sè sa'at samangkèn ngadhep dâ' ajunan melalui abdhi dhâlem sè mimpin. Nyo'ona paghi' jhâ' pangètèkaghi bâdâ è arah mahsyar ajunan, ya Allah. Nyo'ona pabisa'aghi èoladhi sareng ajunan, ya Rasulullah, sebagai oladan sè partama sè samporna, oladan sè partama sè padâ'aghi bân sinarra rembulan sadhâjâ sè hadir sa'at samangkèn, ya Allah. ربنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم يا الله، سلمنا من آفات الدنيا والآخرة. سلمنا يا الله، سلمنا يا الله. Pasalamettaghi dâri fakir iman bân Islam, ya Allah. Nyo'ona pabhâjhengngaghi abdhi dhâlem lebbi bhâjheng polè ibadah dâ' ajunan, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Samoghâ sè èyaholè jhughânan santrè sè èsalamettè sareng keluarga besar dâri Kiai Haji Mamat Sa'an ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi santrè sè amar ma'ruf nahi mungkar, èdhâddhiyâghi santrè sè siap ajhâlânnaghi syiar-syiar aghâmana Allah. على هذه النية وكل نية صالحة جامعة شاملة من خيرات الدنيا والآخرة بجاه خير البرية وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. شيء لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. Ta' langkong saporana dhân kaulâ ta' bisa loco, kaulâ bisa nyampayaghi dhâbuna Allah. Dhâddhi mon ngonjhâng loco jhâ' ngonjhâng kaulâ, mon ngonjhâng ngajhi torè ngonjhâng kaulâ, èngghi. Barakallahu lakum sadhâjâna, moghâ parèng kaberkatan. Ihdinas siratal mustaqim, Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.